Halo Mams, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mereview tentang balsam telon. Ini direkomendasikan untuk usia 2 tahun ya Mams. Seperti ini ya Mam kemasannya, warnanya kuning. Ini ada beberapa kegunaannya dan ada juga tentang peringatan. Penggunaannya tidak boleh diberikan pada anak di bawah usia 2 tahun ya Mams. Oke, yang pertama kita buka ya kemasannya ya Mam. Jadi isinya seperti ini ya Mam dalamnya. Di sini juga terdapat. Jadi di sini juga tertulis juga komposisinya ya Mam. Komposisinya ada oleum dan sebagainya. Oke, jadi ini adalah beberapa manfaat penggunaan dari balsam telon, yaitu untuk menghangatkan tubuh sekaligus melegakan hidung tersumbat akibat gejala pilek dan batuk pada anak. Seperti itu ya Mam. Coba kita buka ya. Ini ada isinya ya Mam. Warnanya itu putih, nggak terlalu lengket untuk balsam ya Mam. Kita coba ya, kita oleskan ke tangan. Seperti ini ya Mam. Untuk kelengketannya ini standar banget ya Mam. Nggak terlalu lengket juga, nggak terlalu oily juga ya Mam. Oke, kita tunggu apakah dia hangat ataukah panas. Apakah aman untuk anak di atas 2 tahun ya Mam. Kita tunggu beberapa saat sambil kita lanjutkan reviewnya ya Mam. Di sini juga terdapat beberapa manfaat ya Mam. Ketika dihirup uap balsam telon melonggarkan hidung, tersumbat karena pilek serta meringankan batuk dan memberikan rasa hangat. Oke, ternyata selang beberapa saat hangat ya Mam, ini Mam. Makanya ini tidak direkomendasikan untuk usia 2 tahun ke bawah ya Mam. Untuk kelengketannya standar, nggak terlalu lengket, enak untuk digunakan, dan aromanya itu segar ya Mam, seperti minyak telon pada umumnya. Seperti ini Mam. Dan ini untuk harganya sangat ekonomis banget ya Mam. Untuk kemasan 40 gram hanya dibanderol harga sekitar 13.000 ya Mam. Ini sangat murah daripada produk lainnya untuk meringankan gejala flu dan hidung tersumbat ya Mam. Ini penggunaannya yaitu dioleskan merata pada bagian punggung, leher, dan dada. Dan ini balsamnya lembut banget ya Mam. Oke. Untuk kemasan di bawahnya yaitu sekitar 7.000 ya Mam, 7.000 sampai 8.000. Dan jangan lupa ya Mam, untuk meringankan batuk bisa juga untuk anak kita dijemur sekitar 10 sampai 15 menit aja ya Mam, dan jangan menggunakan kipas angin saat batuk karena bisa memperparah batuknya ya Mam. Selamat mencoba Mam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.